Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj ywg tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no tau rov los sib ntsib dua, yog li ntawd kuv yuav coj peb sib coj mus mloog ib zaj xwm txheej uas yog xa tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws lub npe hu ua Nyiaj Kab no. Tus txiv ntxawm Nyiaj Kab nws kuj tham mus txog rau lub sij hawm thaum nws tau mus nrog nws ib tug phooj ywg pw, es tus phooj ywg ntawd ho muaj ib tug dab tsog tsuag mas ub txaus rhiab txaus ntshai kawg. Tus dab tsog tsuag no ho coj yawm txiv Nyiaj Kab los mus rau tom vaj tom tsev, los mus ua rau nws mas kuj txaus rhiab txaus ntshai kawg nkaus na tsoom phooj ywg. Nej nrog kuv peb sib coj mus mloog thiab seb lub paus kom nto rau lub ntsis seb ho zoo li cas na. Yawm txiv Nyiaj Kab nws kuj tham tuaj hais tias, twb tau ntev heev lawm na, thaum no yog xyoo 1997 los yog 98 ntawd ntag. Nyob rau lub sij hawm no ces kuv kuj yog ib tug tub hluas lawm na, hnub nyoog mas yeej yog 17 mus rau 18 xyoo lawm. Kuv muaj ib tug npawg, tus npawg no mas kuj yog phauj thiab yawg laus nkawd tus tub os. Mas tus phauj no kuj tsis yog kuv txiv tus muam kiag thiab na, kuj yog cov muam kwv tij lawm thiab xwb. Tiam sis tus phauj thiab tus yawg laus nkawd no mas kuj hlub hlub kuv txiv thiab os. Ces peb yeej nyob ua ke ib lub zos xwb ces yeej sib sib swm tas zog. Thaum lub sij hawm wb loj tiav hluas li no, mus tham hluas nkauj qhov twg los wb mus ua ke ntxwb ntxiaj xwb. Tiam sis kuv tsis paub hais tias nyob rau ntawm kuv tus npawg no no mas nws muaj ib tug tsog tsuag uas yog tsog tsuag hluas nkauj na. Kuv yeej ib txwm tsis paub, wb yeej ua ua ke los tab sis mas kuv tsis paub hais tias nws muaj tus tsog ntawd. Ces muaj nyob rau ib hnub, hnub ntawd ces kuv tus npawg nws txawm hais rau kuv tias kom wb mus tham hluas nkauj. Mus ntawm peb lub zos mus rau nram lawv lub zos saud mas lawv hu ua niag zos Dej Txhaws no na. Ces nws kom wb mus tham hluas nkauj rau sab nraud no ces kuv kuj nrog nws mus os. Wb mus txog rau sab nraud ces ub, nyias kuj mus tham nyias hluas nkauj lawm lauj. Tham tham hluas nkauj los mus txog ntua rau yav ib tag hmo dua 1 moos 2 moos ntawd. Ces kuv tsaug tsaug zog lawm ces hluas nkauj los tsis kam nrog kuv nyob ces kuv txawm los nrog nws nyob rau tom nws tus hluas nkauj os. Lub sij hawm no mas tseem tham hluas nkauj rau ntawm phab ntsa xwb na, ces kuv los txog ces nws tseem tham nws tus hluas nkauj. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ob, tsaug tsaug zog lawm ces wb mus tsev lawm os. Nws txawm teb kuv tias, Tseem tab tom nrog hluas nkauj tham los lom zem no thiab ces koj tsaug zog no ces koj nce mus pw rau saum hluas nkauj lawv lub txhab saud. Nyob rau ntawm hluas nkauj lawv tog tsev ntawd mas lawv ho ua ib lub nyuag txhab pob kws nyob rau saud ces kom kuv nce mus pw lawm saud. Ces ub, thaum no tsaug zog dhau lawm, yuav nyob khooj ntawm tej los khooj tsis tau ces kuv thiaj hais nws tias, Yog li ntawd no ces kuv mus pw saud lawm na, ib ntsis zoj koj yuav mus tsev no ces los tsa kuv. Nws tias, Aw, ua li ntawd. Kuv thiaj li nce mus pw rau saum hluas nkauj lawv lub txhab saud lawm ces nws pheej tham nws tus hluas nkauj. Kuv nyuam qhuav mus qhau kiag cev pw xwb ua cas kuv tus npawg txawm siv los tsa tsa kuv lawm lauj, Sawv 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 sawv, wb mus tsev, twb yuav kaj ntug lawm. Kuv hnov los ub, qaib twb qua zom zaws lawm lauj. Thaum no mas yeej tsis tau pom kev thiab na, nyuam qhuav yog 3 moos rau 4 moos ntawd xwb. Ces ntshe nws ntxias tau hluas nkauj tuaj nrog nws nyob rau nraum zoov no lawm na. Ces zoo nws siab lawm ces nws kom wb los mus tsev no ces kuv thiaj li nqis saum txhab los ces wb thiaj los mus tsev na. Rau rau siab los mus dhau plaws rau ntawm lawv ntug zos rau tom no xwb ces ub, kuv niag npawg txawm hais rau kuv tias tsaug tsaug zog kawg li yag. Kuv txawm hais rau kuv niag npawg ntawd, nws lub npe mas hu ua Ntxuam no, txawm hais rau npawg Ntxuam tias, Npawg Ntxuam, tsaug zog los ua tiag, tsam no twb yuav kaj ntug lawm ces wb rau rau siab mus txog rau nram zos mam li pw na. Nws kuj teb tsis tau kuv lawm thiab lauj, wb los ib nyuag ntsis zoj dhau plaws lawv ntug zos ntawd tsis deb thiab na, thaj tsam li ntawm plaub tsib nyuag puas mev xwb ces ub, tsaug zog nrawv nris ces taw qab ke taw qaum ke zoo nkaus li cov niag neeg qaug cawv los tsis taus li lawm lauj. Ces los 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 ces tab tom los mus poob thav rau ntawm lawv lub niag tsev nyuj nyob rau qaum kev ntawd ces lawv ua lub niag tsev uas yeej tsis tshua loj heev na, lawv tuaj mus zov nyuj ces ua rau pem ua lub niag tsev los tshav ces txawm ua lub nyuag txaj thiab. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ub, npawg lauj, wb mus pw rau pem lub tsev pem ib ntsis yuav luag kaj ntug los yog kaj ntug kiag wb mam li mus tsev. Kuv tias, Ub, txaj muag rau lawv pob, kaj ntug lawm ntshe lawv tuaj dhau kev no lawv pom wb pw rau pem txaj muag. Npawg Ntxuam txawm hais rau kuv tias, Tsis ntshai li, wb mus pw lawm pem ib ntsis zoj tsam wb mam li mus. Nws cia li tshawb hnyo mus rau pem lub tsev pem lawm lauj. Ub, kwv tij kwv npawg, nws mus ua ntej lawm kawg yus yuav lawv qab. Kuv cia li nrog nws mus na, mus txog ntua rau pem ces cia li qhau kiag cev pw. Nws pw kiag ces o, kuv zaum zov nws lauj, zaum zaum ib ntsis zog ces o, dab ntub ho laum yus thiab lauj. Kuv cia li yuav tsaug zog yuav tsaug zog ces ntsia rau pem rau nrad los tsis muaj dab tsi, ntawd mas niag tshav nyuj do do xwb ne. Qaug cev nrog yawg pw thiab seb kom ntuj kaj tso wb mam li los mus. Kuv tseem tab tom qaug kiag cev pw nrog nws xwb ces ua cas kuv mloog lawm, nws txawm siv no ntag. Ua cas nws npau suav phem los yog ua li cas ne, pheej ntsuj ub eeg ub eeg li ntawd, los yog tseem npau suav tab tom nrog hluas nkauj sib mos ne? Ua kav liam txhob tsa nws, nyob tsam nws tab tom npau suav nrog hluas nkauj sib mos ces yus muab nws tsa ces ntshe yuav sav tsam nws lawm thiab, kav liam puas chawj tsis tsa li thiab ntag. Kuv txawm pw twb ywm na, ib pliag mas no li ntag. Ua tus no tej zaum ntshe yog npau suav phem pob. Kuv txawm xuas ko taw tib tsaug taw rau nws os, tib tsaug taw rau nws kuv tias npawg, ua li cas rau koj na? Npawg Ntxuam txawm tias ua niag tsov tom ntawd ua cas pw rau tej no xwb los tseem yuav los thab kuv thiab ne. Kuv tias, es leej twg? Niag tsov tom ntawd xwb los mas, kav tsij pw twb ywm. Kuv tsis tau luag li lawm thiab ces kuv cia li ua tib tug niag mem moj qus nyob zov nws lauj, nyob nyob ib ntsis zog xyov tsis nco qab kuv ho tsaug zog thaum twg lawm thiab. Wb twb hnov los no has ntuj, lub niag hnub ces twb tuaj siab siab puag tid lawm, 7 moo rau 8 moo lawm. Ho zoo rau qhov hais tias tag kis no no ces tsis muaj neeg tuaj mus dhau kev na, ces tsis muaj neeg pom wb. Kuv hnov los ces hnub twb ziab wb pob tw li lawv hais lawm lauj, ces kuv txawm tsa nws hais tias npawg Ntxuam, sawv sawv sawv, tam sim no twb pom kev npaum li no, hnub twb tuaj ziab pob tw tag lawm yawg. Wb mam sawv los ces yog li li muag ces tias hu yog, ua cas lub hnub twb tuaj siab tag npaum li no lawm na, cov laus ntshe lawv twb tos tos yuav mus liaj mus teb os, ntshe lawv muab wb tsawm heev lawm lauj mus. Nws sawv nws ua nws ntej ces tib tug niag qaug pom qaug poog los mus lawm lauj, rau rau siab los txog rau nram zos lawm no. Los txog ces cov laus lawv twb noj tshais tag lawv twb npaj yuav mus teb lawm na, los txog mam li los noj tshais. Noj tsuag tsuag tshais tas ces nrog cov laus lawv mus teb, hnub no ib hnub yuav tsaus ntuj. Rov qab los ces kuv tus npawg kom wb rov qab tuaj mus tham hluas nkauj no na, ces kuv tias ub, nag hmo nyob lig dhau lawm, kuv tsaug zog lawm ces kuv tsis mus ces koj mus. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, yog hais tias tsis mus lawm no ces tsis mus los kuj tsis mus thiab, nag hmo los muab nyob lig lawm. Ces wb ncig tham cov hluas nkauj hauv zos hauv no xwb, ces noj hmo tag ces wb txawm mus tham ncig cov niag hluas nkauj hauv zos. Ncig ncig tham los mus rau yav 10 moos rau 11 moos ntawd ces ub tsaug tsaug zog lawm lauj. Kuv thiaj li hais rau kuv niag npawg Ntxuam hais tias tsam no lig lig lawm thiab ces wb mus pw los pob. Nws hais rau kuv tias mus pw los kuj mus pw thiab tiag, ua cas cov niag hluas nkauj no tsis muaj ib tug yuav tham kom qab zib liaj li cov hluas nkauj wb mus tham puag nraud lawm thiab, tsis xav tham lawm, mus pw ces wb mus pw. Kuv xav hais tias ntshe wb los no ces nws yuav mus pw nws no, wb los ua ke los txog rau ntawm peb lub tsev. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, nram nej lub tsev los tseem mus ib nyuag ncua no nrad thiab ces sab sab nkees nkees lawm ces koj cia mus nrog kuv pw xwb los pob. Yav tag los wb ua phooj ua ywg los yog wb ib kwv tij kwv npawg no mas wb yeej tsis kam pw ua ke li na. Xyov yog li cas li thiab, yus tsis mus pw nram nws es nws tsis tuaj pw pem yus xwb los los yog li cas. Tab sis mas ua cas nyob rau hmo no no ces kuv hais li ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, nkees nkees sab sab lawm ces mus pw kuj pw thiab tiag. Wb thiaj li los mus pw hauv peb lub tsev na. Los txog ces kuv lub niag txaj ces yeej yog pw tim txaj qhua xwb. Kuv niag muam no ces kuv txiv nkawd yeej thaiv ib lub niag txaj rau kuv tus muam nkawd pw los. Ces kuv niag tub hluas xwb ces kuv pw rau tim lub niag txaj qhua ces ua cas wb los mus qhau kiag cev pw. Kuv tus npawg no mas nws tsis kam pw rau tom rooj txag li na, nws pw puab rau sab phab ntsa sab tid nkaus xwb. Ces kuv hais tias koj pw tom rooj txag koj thiaj zoo ncaj ib ce, nws tias ub kuv tsis pw rau tom no. Qhov tseeb tiag mas yog nws pw rau tom rooj txag tom no ces mas mas nws tus dab tsog tsuag, dab hluas nkauj ntawd na los mus tsuam nws heev os. Ces nws tsis kam pw rau tod ces hmo no ces nws paub hais tias yog nws mus pw nram tsev ces nws rov qab mag tus hluas nkauj tsog tsuag no muab nws tsuam na. Nyob rau lub sij hawm no mas twb ua heev rau nws lawm na, ces kuv tsis paub li os. Ces nws tias tsis pw rau tom rooj txag, nws mus pw rau tim sab phab ntsa no ces cia nws pw rau tid ces kuv txawm pw rau tom no. Wb pw, kuv mloog zoo nkaus li nws tsaug zog ua pa ntsuj ntsiv ntsuj ntsiv ntsuj ntsiv lawm lauj ces npawg tsaug zog lawm ces kuv kuj tsaug zog thiab. Kuv nyuam qhuav pib kiag tsaug zog es tab tom looj hlias looj hlias looj hlias ntawd xwb na, kuv tus npawg txawm siv no ntag. sib sib zog ntsub tas zog li npaum nkaus li yog nta dab tsi lus. Ob, tus niag tsov tom no, ua cas nws txawm siv npau suav nrog hluas nkauj sib mos lawm thiab ne? Ib me tsam ces nws lam huam yuaj rau kuv, kuv txawm txav kiag nrug kom deb ntawm nws ntag os. Kuv mloog ua cas ib ib e e ib e e ces kuv txiv nkawd hnov ces kuv txiv nkawd txawm tias, Tub, kuv lub nyuag npe hluas thaum ntawd mas hu Tub xwb os, txawm hu kuv tias, Tub, ua li cas na, cas neb pheej ua ib e, neb ua dab tsi? Kuv txawm hais rau kuv txiv nkawd hais tias, Xyov a, ua cas kuv niag npawg ntxuam no nyuam qhuav tsaug zog kiag no xwb ntsub ib e e es yog ua li cas? Kuv txiv thiaj tias, Tsa nws mas, nyob tsam nws npau suav phem pob. Kuv tsa tsis hais tias xuas ko taw tib tsaug taw rau nws thiab xwb hos. Kuv txawm cev loo tes mus khawm nkaus nws ib sab ncaj npab rub na, Npawg, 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 ua li cas rau koj lawm? Luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias yog hais tias thaum muaj ib tug tsog tsuag tsuam lawm los yog tias lawv ua ib tug qaj twg nrov nrov no mas koj yuav tsum xuas pas mus taus pom los yog hais tias xuas ko taw ib nyuag nphav rau nws ko taw no xwb os. Ho yog koj cev tes mus rub rub nws li ntawd no ces koj rub tau tus tsog tsuag ntawd thiab tsis tas li ntawd los koj rub tau tus qaj ntawd los rau koj lawm thiab no na. Ces ua cas kuv txawm cia li cev loo tes mus rub nws lauj, tib rub tib rub nws ces nws hnov dheev ces nws tias, Ua cas kuv lam ua yog toog npau suav phem ua luaj li no li? Kuv txawm nug nws tias yog ua li cas ces nws tias, Kuv ua yog toog hais tias muaj ib tug hluas nkauj los muab kuv mos yog kuv mas rhiab tiag tiag li. Kuv tias yuav mos li cas no? Twb pom xeeb yog hluas nkauj diam na, es koj tseem yuav rhiab li thiab. Nws txawm hais rau kuv hais tias, Npawg, niag no mas tsis zoo li cov hluas nkauj muab yus mos. Tus no mas los txog ntua mas muab koj nwj ib qho dhau ib qho mas tsis paub hais li lauj, cev nplaig los mus yaim yus tej qhov ncauj los mus rau yus tej caj pas zoo nkaus li yuav muab yus tom. Ua pa mas tsw tsw lwj rau yus tas zog no yog na. Txaus rhiab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Kuv hais rau nws hais tias, Koj tus no twb ua rau koj ntev lawm los luv mas? Tias, Kuv niag tsov tom no ua rau kuv ntev heev los lawm lauj, twb yog los tau ib lub xyoos no lawm. Tias, Yog zoo li no ces koj tsis qhia niam thiab txiv lawm, kom lawv pab ua neeb ua yaig rau seb kem puas tau thiab ho puas yuav quas laiv mas. Ces nws hais rau kuv tias, Yeej qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd, nkawd yeej ua kawg nkaus lawm thiab, tsis pom qab yuav nrhiav txiv neeb txiv yaig li lawm thiab na. Mas tau ib ntus los ntawd mas lawv yeej ua neeb heev thiab os. Tab sis mas yus tsis tau mus ces yus kuj tsis tau nug hais tias yog ua li cas thiab. Wb txawm sib tham sib ntxhi li no tag ces txawm tsaug zog na. Ua cas kuv txawm cia li muaj ib tso ntshai nyuag tsuj tsawv hais tias ua cas hmo no kuv lam coj kuv niag npawg no los pw no, ib tsam kuv lam npau suav mus pom thiab. Ua rau kuv ntshai ntshai tas zog ces kuv ces nyob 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 twb lig lawm lauj. Wb tham hluas nkauj los mas twb yog 10 moos rau 11 moos ces nyob nyob twb yog 1 moos kiag lawm. Kuv nkees nkees zoo nkaus li mob mob qhov muag lawm ces kuv txawm qi qhov muag ces ua cas zoo nkaus kuv looj hlias looj hlias looj hlias tam sim ntawd, ua rau kuv ib ce rhiab nkais ntag na. Kuv xav zoj tau tias, ua cas zoo nkaus li kuv txawv txawv ne no xwb ces kuv pob ntseg twb nrov voog tam sim ntawd lawm lauj. Ua rau kuv tes taw tej ces tuag tag li lawm lauj. Kuv ntsia kiag mus rau ntawm wb taws txaj ntawd, thaum no mas kuv rua muag kiag lawm na. Ntsia kiag mus rau ntawm wb taws txaj ntawd ua cas txawm siv sawv tib tug dub nyos rau ntawd lawm. Cas yog tib tug hluas nkauj ho plaub hau ntxhee txias lauj, hnav ib ce niag khaub ncaws, ces niag khaub ncaws no mas zoo nkaus li cov niag kuj ho tsis thooj, zoo nkaus li khaub ncaws Hmoob kuj ho tsis yog, ho zoo nkaus li khaub ncaws Nplog no kuj ho tsis yog thiab lauj. Hnav tau ib ce niag khaub ncaws txawv txawv tas zog ces cia li luag ntxhi rau kuv ntag. Cia li ncaj qha los ces nws cia li ob sab tes nias kiag kuv ob sab tes rau pem hauv ncoo zoo nkaus li thaum koj hmos hluas nkauj ntawd ntag lauj. Nws cia li khoov ntshis tam sim ntawd los mus ces cia li los noj mis lauj, los muab yus hnia ib ce ib yam li yus hnia hluas nkauj ntawd ntag. Ua rau kuv rhiab ceev ceev tam sim ntawd ces kuv ob peb tsaug taw rau nws no tab sis mas nws muab yus mooj lawm ces tes taw yeej co tsis taus li lawm na. Kuv hnov ces nws cia li los muab kuv hnia kiag ntawm kuv ib sab caj pas no los rau kuv ib sab pob ntseg ces ua pa ces txias zias txias zias txias zias rau ntawm kuv pob ntseg, kuv rhiab ceev ceev tam sim ntawd. Kuv xav hais tias kuv caws kiag ko taw rau kuv tib tsaug taw rau nws no na, ua cas caws ko taw npaum li cas los tsis tau li lauj. Nti mus nti los nti mus nti los ces ua cas ib eeb ib eeb ib eeb ces Kuv tus npawg tsis hnov, nws tsaug tsaug zog ces nws yeej tsis hnov dab tsi li na, tab sis mas kuv txiv hnov ces kuv txiv hu kiag kuv ob peb suab, thaum kuv txiv hu no mas kuv yeej hnov kuv txiv hu na. Kuv txiv tias, Tub, tub, ua li cas rau neb dua lawm na? Kuv yeej hnov kuv txiv hu ntag na, tab sis mas teb tsis tau kuv txiv li lawm ntag, sib sib zog hais lus qw kuv txiv tias kom pab no los qw tsis tau li lawm ntag. Kuv thiaj li ncav kuv ob sab ko taw los mus tuam nws los ncav tsis tau li lawm thiab. Thaum no nws muab kuv hnia ib qho rau ib qho, ib qho rau ib qho ces rhiab kuv dhau lawm. Ua tsis tau li cas li lawm ces kuv pheej ua wb xwb ces kuv pom dheev kuv txiv lub yeem teeb cig kiag tom txaj xwb ntag na, ntsais plias rau tom txaj tawm plaws rau ntawm qhov rooj paim xwb ces tab tom lub niag teeb kab kiag los rau tom kuv, tom no kuv yeej ntsia ntsoov kuv txiv ntag os. Kab kiag lub niag teeb tuaj xwb ces ua cas niag tsov tom ntawd xaub hluav rov qab hauv qab txaj lawm ces ua rau kuv ib ce ntaug npawg tam sim ntawd ces kuv mam ntav tau ko taw kuv tib tsaug taw no tab sis kuv tsaug taw qhuav xwb. Ua nws kuv ob sab ko taw ntawd plam pluav mus rau qab txaj ces kuv txiv mam tias, Ua dab tsi li koj ntag tub? Thaum no kuv ob sab ko taw ces poob thav rau qab txaj lawm ntag. Kuv mam hnov deev meej meej ces kuv hais rau kuv txiv tias, Ua cas lam muaj ib tug tsog hluas nkauj los muab kuv tsuam los muab kuv hnia li, tej zaum ntshe kuv niag npawg niag as. Kuv niag npawg twb tsis hnov na, kuv txiv wb tham lus nrov npaum no los nws yeej tsaug nws zog ua qaj qaug nyom. Kuv txiv txawm hais rau kuv tias, Yog zoo li ko mas neb mus npham tau tsog tsuag qhov twg los lawm pob? Tsis paub, kuv ntshai ntshai ces kuv cia rov qab nce mus pw rau saud. Ces kuv txiv tias, Pw zoo zoo na, kav tsij pw twj ywm tsis txhob ua li ub li no. Kuv txiv rov qab mus pw rau tom txaj lawm ces pw ces ub tsis tau luag lawm lauj. Kuv txawm cia li tsis pw ntxeev tiaj lawm na, kuv cia li tig kiag ua ntsais. Pw twj ywm nyob nyob twb ntev lawm lauj, tsis nco qab thaum twg kuv twb tsaug zog lawm. Pw mus no ib hmo lub ntuj kaj rau tag kis ces kuv niag npawg ho cia li sawv khiav los mus tsev lawm. Ces ua cas hmo no kuv lam npau suav los yog ua yog toog zoo li no ne? Dhau hmo no los mus ces kuj tsis hnov ua li cas lawm thiab na, kuv pw thaum ntej mas yeej ntshai ntshai kawg tab sis mas kuj tsis ua li cas li lawm thiab. Dhau kiag no los mus los txog ntua lub niag sij hawm thaum uas peb tab tom hlais nplej zom zaws ntag lauj. Kuv thiab kuv tus npawg wb txawm sib pauv zog mus hlais nplej ces hnub no txawm xub xub mus hlais npawg Ntxuam li ua ntej os. Ces hnub no ces peb mus hlais nplej hlais ib hnub yuav tsaus ntuj ces tshuav me ntsis me ntsis thiab xwb lauj. Rau qhov sib pauv zog coob coob ces hnub no ntshe peb yuav nyob li thaj tsam li ntawm 20 los yog 30 leej os. Ces tshuav ib nyuag kab, kab hais tias txaus nkaus li peb plaub leeg no hlais ib hnub xwb ces tag lawm thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais rau kuv tias, Ob tub laus, phauj thiab yawg laus nkawd li teb los kuj tsis tau tas thiab, tshuav ib nyuag qho xwb ces lawv peb leeg xwb ces nyob tsam tag kis lawv ho kheev tsis tas es koj nrog phauj thiab yawg laus lawv nyob, tag kis nej plaub leeg nej kheev tsuag tsuag kom tas tso, nej los no ces peb mam li mus hlais peb li. Kuv txawm tias ua li ntawd los mas ces hnub no ces kuv txawm nrog phauj thiab yawg laus lawv nyob. Ces los thaum yuav luag tsaus ntuj ntawd ces yawg laus thiab kuv niag npawg ntawd nkawd mas yeej muaj ib leeg rab niag phom ne. Ces nkawd txawm hais rau kuv tias, Ob npawg tub, koj nyob twj ntawm no na es wb mus rau pem uas qaum teb ntawd rau pem, wb mus rau ziav rau pem ib ntsis seb puas muaj ntsooj tuaj noj, yog muaj ntsooj tuaj noj no ces peb mus tua na. Ces kuv txawm tias ua li ntawd mas. Ces nkawd ib txiv tub txawm nce mus rau puag pem luag teb lawm na, nkawd nqa ib co niag nplej thiab ib co niag pob kws coj mus rau ziav rau puag pem lawm. Ces nyob nyob twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ces kuv niag npawg Ntxuam nkawd mam li los txog ces los txog noj hmo tag. Ces npawg Ntxuam thiab npawg Ntxuam txiv uas yog niag yawg laus no nkawd txawm tias, Sab lawm ces pw tsaug ib leeg ib tsig zog tso peb mam li mus. Ces peb los mus kho tau chaw ces los mus pw na, kuv thiab npawg Ntxuam wb mas wb ho pw ib qho, phauj thiab yawg laus nkawd mas nkawd ho pw ib qho. Ces npawg Ntxuam thiab kuv wb no mas wb vov ib daim pas, ces wb txawm pw twb pw pw ntev lawm no. Kuv twb tsaug zog lawm na, cas kuv hnov los yawg laus los tsa tsa wb hais tias, Sawv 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 yuav mus tua nas. Ces npawg Ntxuam sawv tsees ces npawg Ntxuam nqa kiag npawg Ntxuam rab phom ces npawg Ntxuam txawm hais rau kuv hais tias, Npawg tub, pais peb mus tua nas. Kuv tias, Ub, kuv tsis muaj phom ces neb mus xwb mas. Npawg Ntxuam txawm tias, Mus mas mus, koj tsis muaj phom no los ib ntsis kuv mam muab kuv rab rau koj tua. Kuv tias, Ua li ntawd los nyuaj nyuaj thiab ces neb mus xwb, kuv nkees nkees ces kuv pw. Yawg laus thiab npawg Ntxuam nkawd txawm tuaj lawm na, ua cas kuv txawm pw ntag lauj. Kuv pw kuv mloog ua cas zoo nkaus kuv ib ce xob tsuj tsawv xob tsuj tsawv xob tsuj tsawv ne, zoo nkaus li thooj li hmo uas niag npawg Ntxuam nrog kuv pw os. Ub, nyob tsam ces yog nws niag li ntawd los ntag, nyuam qhuav xav tau kiag li no xwb na. Ua cas kuv mloog lawv lub qhov rooj tam sim qhib no qe no ntag, ruaj kiag qhov muag ntsia. Nyob rau sab nraum zoov mas hmo no niag pom qaim hli nyuag tsawv tsawv ces ntseb kiag ntawm lub niag qhov rooj mus rau sab nraud cas qaim qaim hli. Txawm cia li pom kiag ib tug kom nyom dub nciab nraud los na, txij nkaus li qab nthab ntag lauj. Los kiag nraud los ces kuv ntsia, ub, yog niag hluas nkauj thaum ntawd uas npawg Ntxuam tuaj nrog kuv pw es kuv pom ntawd ntag los sav, los kiag tib tug luag ntxhi los ces muab lub qhov rooj qos kiag rov qab rau. Nws los kiag tid los ces kuv paub kiag tias tus no yog tus hnub i ntawd lawm ntag lauj. Kuv caw kiag ko taw kom nws los ces kuv tib tsaug taw kom nws nkaug nroos rov qab rau pem xwb no. Caw ko taw npaum li cas los caw tsis tau ko taw li lawm thiab lauj. Ua li cas los ua tsis tau, tes taw los tsis co li lawm thiab. Kuv ua txuj txwv txuj txwv rau ntawd los phauj twb hnov, phauj tsis muaj cuab kav los mus tsa kuv thiab, nyob tsam ces ho los kis rau phauj thiab no na. Ces phauj yeej tsis tsa kuv li thiab lauj. Kuv nti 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 ces niag dab hluas nkauj ntawd txawm los mus muab kuv hnia ntag lauj. Hnia yus tej plhu, kuj tsis npaum yus qhov ncauj tab sis mas hnia yus tej plhu los mus rau tej caj dab zoo nkaus li nws khoov los nws yuav tom yuav tom yuav tom yus caj pas ces rhiab rhiab yus na. Kuv caw ko taw npaum li twg yuav tuam nws los caw tsis tau li ntag. Npaj nrig cov tib nrig kom nws fee hlo no los ntaus tsis tau li thiab ntag. Kuv nti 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 ces nws saib zoj zoo nkaus li kuv nti dhau lawm ces zoo nkaus li ib nyuag nrug zog li, kuv tib tsaug taw tuaj mus. Tib tsaug taw ces ua cas tsaug taw qhuav ua kuv hnov dheev tam sim ntawd. Phauj txawm hais rau kuv tias, Tub, ua dab tsi li koj? Ces kuv tias, Ub phauj, cas zoo nkaus li kuv npau suav phem. Phauj tias, Npau suav li cas? Kuv txawm piav tsuag tsuag tag ces phauj tias, Tsis yog npau suav li, koj mas ua yog toog xwb. Txhob ntshai txhob ntshai, tej zaum ntshe hnub no peb tuaj hlais nplej li no tej zaum muaj tej tsog tsuag nyob rau ntawm tej neb mus npham raug lawm xwb. Rov qab pw tsaug zog na, thaum no kuv tsis tau luag pw ntxeev tiaj lawm ces kuv txawm pw ua ntsais. Thaum kuv pw ua ntsais no ces kuv muab daim pam coj los mus vov kuv ces kuv caw pob vos lawm. Ces nyob nyob ntev lauj, ntshe yuav yog ib xuab moos rau tom qab, rov qab qhov muag tawv tawv ces rov qab tsaug zog. Kuv tsaug zog looj hlias xwb ua cas txawm siv rov qab pom dheev tam sim ntawd lawm lauj. Kuv ntsia kiag ces twb nyob kiag ntawm taw txaj lawm ntag, luag ntxhi los muab kuv mos dua thiab. Muab kuv mos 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 ces kuv nti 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 hnov dheev tam sim ntawd. Ub, tsis tau luag lauj, rov qab nyob dua nyob nyob ib ntsis tig kiag rau sab tod, rov qab pw tsaug zog, nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb pob ntseg nrov vooj tam sim ces twb pom dheev nyob rau ntawd rov qab muab kuv khwb nkaus dua thiab. Ces hmo no kiag xwb na nws twb ua ntshe muaj plaub zaug rau tsib zaug na ces mam kaj ntug. Xyov yog ua li cas thiab hmo no ces kuv niag npawg Ntxuam thiab nws txiv nkawd ces nkawd mus tua nas ces nkawd mus ib hmos qaib tub qua qua uas thaj tsam li ntawm 4 moos rau 5 moos ntawd ces nkawd mam li los thiab lauj. Los txog ces nws mam li los pw rau ntawm kuv ib sab ces hmo no nws kuj pw ib hmos ntsiag to. Ntuj kaj rau tag kis ntawd ces kuv ntshai ntshai lauj, kuv txawm muaj ib tso zoo nkaus li me ntsis ntshai tsuj tsawv tsuj tsawv ces peb kheev hlais nplej hnub no ib hnub tsaus ntuj ces kuv los mus tsev. Kuv los txog no nram tsev ces kuv txawm piav qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tag ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm tias, Ub, yom, cas tsis nco qab es kom koj txhob pw, tag kis no es koj mam li sawv ntxov mus xwb ne. Nkawd kuj tsis txhawj txog dab tsi thiab na, nkawd kuj tsis ua neeb ua yaig saib kuv li thiab ces xav tias tej niag tsog tej yus mus phoom tej ntawd xwb no. Dhau kiag hmo no los mus ces ub, tab los muab kuv tsuam lauj. Tsuam kiag thawj thawj hmo no tag nrho, los rau hmo thib ob kuj tsis tsuam lawm thiab lauj, los rau hmo thib peb kuj tsis tsuam lawm thiab. Los kiag rau hmo thib plaub ces rov los los ntag. Los muab yuav tsuam no ib hmo no mas yeej tsuam txog ob lwm peb lwm mas yus thiaj li dim na. Ces o, thaum no ces tsis tau luag li lawm lauj. Kuv hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog zoo li no ces kuv tsis tau luag pw li lawm. Kuv txiv thiaj li mus thov tau peb ib tug yawg laus, tus yawg laus no mas nws ho yog cov uas yawg laus uas laus kiag phaj uas phauj laug lawm na. No mas txawj txawj ua khawv koob khi hlua no ces txawm mus thov tau tus yawg laus no tuaj. Ces kuv txiv nkawd muab hlua rau nws xuab ces nws ke xuab ke ua khawv koob ke xuab ke ua khawv koob tag rau ces nws coj los khi rau kuv sab caj npab. Twb coj los khi zoo zoo rau lawm na, nws ua pob caus khov kho tib si ntag, nyob rau ob tog ntawd ces nws ua pob caus nruab nrab los ua pob caus tib si. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Me tub os, txhob muab txoj hlua no daws li na, yog koj tseem muab daws kiag thaum twg thiab ces tus tsog no mam qab nrhiav laib koj kiag ntag na. Kuv txawm tias, Aws, ua li ntawd. Ces kuv twb coj los mus tau ob hmos rau tom qab ces kuj tsis hnov ua li cas li na, tsis ua suab sab, kuj tsis hnov yus muaj qhov rhiab rhiab muaj qhov ntshai ntshai na. Los kiag tau ob hmos tom qab, hmo thib peb kiag xwb ces kuv mus da dej, thaum kuv da dej ntawd mas kuv nco hais tias kuv txoj hlua tseem nyob rau qhov kuv txhuam kauv ces kuv nco kuv txoj hlua tseem nyob. Ua cas kuv los mus pw peb noj hmo tag ces kuv pw ntawd ces ua cas ua rau nkaus li kuv ib ce txawm xob xob tas zog lauj. Xob nyuag tsuj tsawv tsuj tsawv ces ab ua cas muaj hmo no xob xob tas zog ne, tsis yog hais tias niag tsov tom ntawd rov qab los nrhiav laib kuv lawm ho. Kuv txawm cev loo tes los mus xuas kiag kuv txoj hlua thiab puas tseem nyob na, xuas kiag kuv txoj hlua, ua cas kuv txoj hlua txawm sib poob thaum twg lawm. Kuv twb xav tias kuv sawv tsees mus hais kuv niam thiab kuv txiv nkawd kom rov qab mus hais yawg laus tuaj khi hlua no tab sis mas ho tsaus ntuj lawm. Kuv txawm cia li kav liam nyaj hmo no nws yuav tsis los thiab. Ua cas kuv pw tig ua ntsais kiag nyuam qhuav tab tom looj hlias looj hlias looj hlias looj hlias tam sim ntawd xwb ces kuv hnov kuv ib ce rhiab nkaim rhiab nkaim rhiab nkaim ntag. Ras deev tau hais tias tsov tom no los ze ze lawm ntag lauj. Yog kuv tsis nti mas tsis tau li. Tov voog tam sim ntawd ces pob ntseg quaj nrov zib lauj. Kuv tig kiag ntsia rau ntawm uas kuv taw txaj ntawd ces twb sawv tib tug niag zoo li cas ntawd lawm, lub niag ntsej muag ces lwj kav rhi ho, niag nplaig ces ntev nkaus li ib niag dos no tawm rau sab nraud ces hu yuv, ob sab niag tes ces xiv xiv ho cov niag rau tes ces ntev ntev. Cia li los muab kuv mos kiag tam sim ntawd ces nws muab kuv ntxeev tiaj kiag ob sab tes. Nws muab coj mus nias kiag rau pem hauv ncoo pem ces nws ib sab tes ces tab los txiv laum kuv lauj, nws cov niag rau tes ntev ntev thiab ces coj los txiv laum kuv tej tav, los mus muab kuv tej tav no kov ces hu yuv, thaum no nws cev kiag nws tus niag nplaig, thaum no nws khoov kiag los ces cev kiag tus nplaig los mus yaim kuv tej caj pas, los mus rau kuv tej caj dab lauj, los mus rau kuv tej pob ntseg ces hu yuv, kuv ntshai tsam nws lam teb kaug rau ntawm kuv caj pas zoo ib yam li tej niag movie, tej niag dab hma tej cia li los tom neeg tej caj pas na, ua rau kuv mas rhiab thiab ua rau kuv ntshai ceev ceev ces nta taw npaum li twg tuam los tsis tau li lawm, npaj nrig npaum li twg yuav ntaus no los ntaus tsis laib li lawm. Nws muab kuv ua li no txaus nkaus ces thaum nws yuav mus no ces nws tso plhuav kuv tes na, tso plhuav kuv tes tib nrig tam sim rau nws no tab sis mas thaum nws tso plhuav tes no ces nws twb txav zog lawm ces tib nrig tsis raug nws. Ces thaum yus tib nrig no ces tib nrig qhuav xwb ces ua rau yus hnov dheev los. Mloog yus ces ib ce hws nplaum ntxiav tam sim ntawd ntag na. Ces ua cas kuv cia li lam ntsib niag zoo li no li lawm lauj. Kuv cia li tsis tau luag kuv thiaj li lam ua ntej pw. Pw tsis tau luag kuv thiaj txav mus rau tim ze ze tim phab ntsa. Ces kuv tig pob tw rau tim phab ntsa tig xub ntiag rau tom rooj txag tom no. Kuv nyuam qhuav rov qab pw yuav luag tsaug zog xwb ces ua cas looj hlias looj hlias looj hlias tam sim ntawd ces cia li nrov voog pob ntseg quaj nrov zib dua. Kuv tig loo ntsia ces hu, ua cas tsis yog ib tug niag dab tuag lawm lauj, thaum no ces yog niag hluas nkauj uas rog rog tas zog na, luaj nkaus lub niag phawv ntag lauj. Los ces npaj no ces kuv pw rau tod ces ntshe yog lub txaj dav lawm na, nws cia li los muab kuv mos kiag ces cia li tsuam kuv lauj. Kuv ua tsis tau pa li lawm ntag, tib tug dub nciab rau ntawd ces kuv yeej ua tsis tau pa li lawm, kawg kuv tsa tsis tau kuv ob sab ko taw los mus nta li lawm na. Hmo no ces nws cia li muab kuv xuas lawm, cuag nkaus li yog hluas nkauj hluas nraug cia li muab kuv xuas kiag ib tog zuj zus li ntag. Yus tej me phom yaj tej ntawd ces yeej xuas mos txwv du lug los rau yus tej phom yaj li lauj. Kuv mloog ces nws cia li muab kuv lub ris hle hlo tam sim ntawd ces nws tig tuaj kiag rau sab saud ntag. Nws cia li nrog yus ua niam txiv li ntag na. Ces ua cas kuv mloog mas cas yuav mus zoo tshaj plaws li thiab lauj. Thaum no mas yus yeej tsis tau yuav poj xauv rau yus tej hluas nkauj rau ib zaug li os, yus lub cev nraug xwb yus tsis tau swb rau leej twg li. Ua cas niag pog dab no hmo no ces nws txawm cia li los muab kuv ua li no tag nrho ces thaum nws muab kuv ua tsuag tsuag es yus tej me kua faj siv pais kiag rau nws nrog cev tag nrho ntawd na. Nws cia li sawv tsees tam sim ntawd ces zoo nkaus li cov hluas nkauj uas rub kiag tiab nqis plhuav rau qab txag ua cas ho tsis taug kev los mus rau tom qhov rooj tom no lawm, cia li ploj ntais rau qab txag lawm xwb. Mam li hnov dheev los ces loo tes los xuas yus tej pob tais ces nplaum ntxias xwb lauj. Sawv tsees tam sim ntawd mus muab khaub hlab coj los so tsuag tsuag. Niag tsov tom no ua cas nws ho los txawj los ua li no rau kuv thiab ne? Ces thaum no ces nws ho ua li no rau yus ces ho cia li muaj ib qho ib tso tias yog hais tias yus tau deev nws li no tas li ntshe kuj yuav zoo thiab. Ces ho cia li xav hais tias yog nws zoo li no mas yuav tsis ntshai nws vim rau qhov hais tias Nws ua li tus hluas nkauj los ne, yog tias nws ua tus phem phem mas yus yeej tsis kam thiab os, tab sis zoo nkaus li ua tus hluas nkauj los. Ces dhau kiag hmo no, thaum nws muab kuv ua li no tag ces hmo no ces nws kuj tsis los kov kuv li thiab na, tsis los thab kuv li lawm thiab ntag. Dhau kiag hmo no los rau hmo tom qab kuj tsis los, los kiag rau hmo thib ob los kuj tsis los, los kiag rau hmo thib peb ces tib hnub rov qab los dua ntag. Rov loo los ces thaum koj pw kiag na, noj hmo kiag tag nrho koj pw kiag, koj mloog ib ce zoo nkaus xob tsawm tsawv ho ua rau koj me ntsis nyob nyuaj nyuaj ntawd lawm ntag ces lub sij hawm no ces nws los ze ze koj lawm ntag na. Pw kiag xwb ces mloog zoj yus ib rhiab ib ce xwb ces ua cas txawm siv nrov voog nrov ua yus pob ntseg ces quaj nrov zib tam sim ntawd ces koj ntsia kiag nws tej taw txaj. Yeej khoov nyos rau ntawd lawm ntag lauj, yeej tsis paub hais tias xyov nws tawm nws qhov twg los tab sis mas yeej pom khoov nyos rau ntawd lawm ntag. Nce hlo rau saum txaj ces ua ntsej muag luag ntxhi, tej thaum ces kuj ua tus hluas nkauj zoo zoo nkauj yuag yuag los nrog yus pw ces yus xav hais tias yus muab nws khawm kiag muab nws tuaj kiag rau sab hauv los nws yeej tsis pub li lauj. Nws yog tus tuaj rau sab saud nkaus nkaus li xwb. Ces hmo no kiag ces nws rov qab loo los ces nws muab kuv ua li qub lauj. Ua tsuag tsuag tag ces nws mus lawm. Thaum nws muab yus ua li no tag lawm no mas nws zoo siab ces nws mus hmo ntawd ces mus ib hmos li lawm. Ces los rau lub sij hawm no ces nkaus nws los sib nrhav sib nrhav na, peb hmo plaub hmo los ib lwm, ib ob hmo los ib lwm. Ces los ib hmos no mas nws los ua li no rau yus ib zaug ces o, thaum no zoo nkaus li kuj muaj txoj kev zoo rau yus thiab ces ho tsis nco qab mus qhia tej niam tej txiv lauj, hluas nkauj los yus tsis nco qab mus tham lawm lauj. Rau qhov thaum nws los nrog yus pw no mas nws ua tib tug zoo zoo nkauj ces ua rau yus muaj muaj siab rau nws lawm thiab na. Kuv txawm mag tus neeg nkauj dab no los mus ua li no tau ib lub hlis rau tom qab kiag xwb ces muaj ib hnub kuv txiv ntsia ntsia kuv tag ces kuv txiv txawm hais rau kuv tias, Tub, ua cas tau muaj ib ntus no koj zoo nkaus tsis tshua los plhu heev thiab, koj puas muaj mob qhov twg? Kuv txawm hais rau kuv txiv tias, Tsis muaj mob qhov twg thiab a. Ces kuv txiv txawm tias, Koj mas daj ntseg dhau lawm na, pob ntseg ces kab lam ntshua npaum nkaus li cov niag nas kauv lawm xwb. Yog koj tsis muaj mob qhov twg no es yog ua li cas rau koj lawm mas? Thaum no mas yus tsis nco qab yuav mus saib iav tsom iav hais tias yus zoo li cas. Ces kuv ho tsis muaj cuab kav yuav qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd li thiab lauj, ces kuv tias tsis mob qhov twg thiab tsis ua li cas. Nkawd los kuj pom tau hais tias yus zoo li no ces nkawd kuj tsis tshua mob siab kho yus pes tsawg thiab. Ua cas twb dhau kiag qhov no los mus rau tom qab no ces nws los mus heev lawm lauj. Hmo no kiag nws los tsuav kiag tag nrho xwb, ces los lwm hmo rov los mus tsuav dua ntag, lwm hmo ub ces rov los mus ua. Ces txhua txhua hmo ces nws tab los mus ua lauj, thaum ntej ces los mus ua ib hmo no ib zaug ib hmo ib zaug xwb, ces dhau kiag qhov no los mus thiab ces ib hmo no ces nws los ob zaug los peb zaug, ob zaug rau peb zaug li lawm ntag lauj. Ces muaj nyob rau ib hmo ces hmo ntawd na kuv txawm ua npau suav, hmo no mas tsis yog ua yog toog los ua npau suav hais tias, o, kuv mus rau tom teb. Cas kuv mus txog rau pem tom ib lub roob nyob rau nram qab ke muaj ib lub nyuag pob zeb ua cas muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj nyob rau saum lub pob zeb saud. Kuv mus txog mas kuv yeej tsis muaj cuab kav yuav mus tham nws li os, tab sis kuv mus txog rau ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias, Tus nus, koj mus dab tsi? Ces kuv tias, Kuv yuav mus rau tom teb os, ua cas koj ho tuaj nyob ntawm koj? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Twb yog kuv tuaj nyob ntawm no tos koj xwb. Kuv thiaj li hais rau nws tias, Koj thiab kuv wb es twb tsis tau sib paub li, ua cas koj ho nyob ntawm no tos kuv no mas? Nws txawm tig loo luag ntxhi los rau kuv na hais tias, Koj tsis nco qab kuv lawm ntag. Kuv tias, Kuv tsis paub koj. Thaum nws luag ntxhi li no, kuv ntsia nws ces zoo nkaus muaj ib tsos thooj tsuj tsawv, tus hluas nkauj no zoo nkaus li kuv twb paub paub los yog kuv twb pom dhau los lawm ne. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj niam tsis nco qab kuv lawm. Kuv ces twb yog tus niaj hmo los nrog koj pw ne. Kuv mam li ram dheev tau tias, O, yog kawg sav yog. Nws cia li hais kiag rau kuv, thaum no mas nws sawv tsees los, nws hais rau kuv tias, Koj sim saib saib mas, kuv los nrog koj pw pw, tam sim no kuv muaj koj tus me nyuam lawm ces kuv yuav coj koj mus ua kuv tus txiv nawb. Ces kuv tias, Ub, kuv tsis mus lawm. Koj tsuas nrog koj los nrog kuv pw xwb, kuv twb tsis tau tuaj mus nrog koj pw. Yog koj muaj me nyuam lawm no ces kuv tsis nrog koj lav na, koj kav tsij lav koj xwb. Nws tsis tseev li ntag lauj, nws hais tias, Koj twb nrog kuv pw lawm koj tseem tsis lav thiab, li no mas tsis tau li ntag. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Ub, mas koj los nrog kuv pw xwb ne, twb tsis hais tias kuv tuaj nrog koj pw ne. Mas kuv tsis lav lauj, tsam no koj muaj me nyuam lawm ces kuv tsis lav koj lawm lauj. Nws cia li ua ntsej muag liab ploog tam sim ntawd na. Kuv cia li dhau plaws los rau tom ntej no ces nws hu kiag kuv, tuav nkaus kuv npe lawm ntag, hu kiag kuv tias, Tub, es koj tseem tsis kam yuav kuv tiag tiag los? No ces thaum no lub suab txawv hlo lawm lauj. Kuv tig loo mus no has ntuj, tib lub niag ntsej muag lwb ka dhi ho ntawm ob sab niag tes ntawd ces rau tes mas ntev li ntev tes xiav lus lawm xwb lauj. Kuv poob siab nthav tam sim hais tias, Ua cas puas tas twb yog hluas nkauj tsam no yog ib niag poj dab lauj? Kuv tso plhuav tseg tam sim ntawd ces kuv tig loo khiav na. Khiav mus rau tom teb ntag no ces rau siab ntso khiav khiav ceev ceev ntawd mus ua cas kuv cia li hnov dheev los. Thaum kuv hnov dheev los no ces qaib qua zom zaws ces, O, ua cas kuv lam npau suav zoo no ne? Puas yog hais tias niag tsov tom poj dab ntawd los nrog kuv pw pw li no nws muaj me nyuam los nws yuav yuav kuv no ntshe. Zaum no nws yuav coj kuv mus ces kuv yuav tuag lauj. Thaum no poob siab lawm lauj. Los rau tag kis ntawd lub ntuj kaj ces peb noj tshais ces kuv txawm piav rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias, Ua cas tau ib ntus los no pheej muaj ib tug tsog mas los muab kuv tsuam tsuam tas zog ces yeej hais ncaj hais tias yeej niaj hmo los muab kuv deev. Ces ua rau kuv tsis tau luag thiab kuv thiaj li zoo li no lawm no ces kuv txiv thiaj tias, Ne, ua cas twb muaj li no cas koj ho tsis qhia mas? Xav hais tias tej zaum ntshe yog koj noj mov tsis qab los tej koj zoo li ko xwb. Ua cas koj tsis qhia rau wb thaum ntxov? Kuv tsis pom qab teb rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd li cas. Ces kuv txiv thiaj tias, Tsis ua cas, tsuav koj qhia li ko lawm no ces kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj neeb muaj yaig tuaj ua neeb ua yaig kho thiab seb puas laib li cas na. Noj tshais tag ces kuv txiv thiab kuv niam nkawd nyuaj nyuaj siab ces kuv txiv thiaj li mus thov ib tug yawm txiv na tuaj ua ib thav neeb. Tsam no kuv nkees nkees lawm thiab os, ces kuv kuj pw rau tim txaj qhua tib tug niag ntsej muag daj lis pob ntseg ces khoob saub lug cuag nkaus cov niag nas kauv. Kuv pw kuv tsaug kuv zog tias ua cas thaum ua neeb mus rau hauv ces kuv hnov na, tas ti ces kuv ho tsaug zog ces ua neeb. Ua cas muaj ib tug txiv neeb mas ua neeb nrov ziag nrov ziag nrov ziag nrov ziag ntawm kuv qub qab. Kuv txawm npau suav taug ib txoj nyuag kev mus rau pem tim lub nyuag roob siab siab ho ob sab no mas ua ntsa zeb ntsa tsua rau pem hauv lawm xwb lauj. Txoj nyuag kev ntawd ces dav ib nyuag mev no xwb. Ces koj taug rau cov kis zeb kis tsua saud mus xwb ces koj ntsia sab tod los du lug puag hauv lawm, ntsia sab tod los pob zeb du dam rau puag nram ub lawm xwb. Cua mas nplawm tuaj ntxiag xwb, ua cas kuv hnov ib lub nyuag suab cov tswb neeb na nrov ziag nrov ziag nrov ziag lawv kuv qab. Kuv tig loo tuaj mus ntsia na ua cas muaj ib tug txiv neej tab tom caij ib tug txiv nees dub na, rau siab ntso kiag puag tod tuaj nrov ziag nrov ziag tuaj. Kuv txawm xav tau tias, Ub, txoj niag kev no nqaim tag npaum li no, yog kuv tsis zam niag nees ntawd niag nees nws yuav muab kuv tsuj thiab, ho kuv zam kiag niag nees ntawd ntshe kuv yuav poob no rau nrad ub kawg tuag lauj. Kuv txawm xav zoj rau pem xav zoj rau nrad thiab seb puas muaj qhov twg dav zog kom kuv zam tau tus nees ntawd no na. Kuv tib zam rau pem tib zam rau nrad xwb tos kuv nco xwb ces ua cas zoo nkaus kuv tes taw plam plhuav tam sim ntawd, poob thav los mus rau qhov cov niag ua pob zeb ua dus dam ntag na. Ua cas tus txiv neeb tod txawm sis nthe nqho tam sim ntawd ces ua cas txawm sis tuav nkaus tau kuv sab tes rub rhe rau saum tus txiv nees lawm ntag. Ces cia li khiav nrov ziag tuaj mus lauj, ces ceev tuaj mus ces ua cas kuv cia li ua yog toog hnov zuj zus hnov zuj zus hnov zuj zus tshwm plaws rau saum no ua cas, o, nyob rau hauv peb tsev hauv tseem tab tom ua neeb zuj ziag zuj ziag los sav. Kuv cia li hnov los ces, ua cas kuv lam npau suav li no ne? Tus txiv neeb ntawd ua ua neeb nqis los ces kuv txiv nkawd ua tau su peb noj ces kuv txiv txawm nug nws tias, Ua li koj ua mus hauv ne puas pom muaj dab tsi thiab? No ces nws tias, Ub, nram neb tus tub no mas muaj ib tug mas tus no mas yog cov poj dab tuag tshaib, cov dab uas tsis muaj txij muaj nkawm na, los mus tos nws los mus coj nws ces nkawd twb mus txog rau pem toj kub hnyiab dawm kub nyoos lawm. Kuv kuj tau ua neeb mus tos tau nws tus ntsuj tus plig rov qab los lawm na, ces cia seb nws ho puas yuav kaj me ntsis, yog tias kaj lawm no los npaj ib tug tshis coj los mus kho, ib tug npua coj los mus thaiv ces ho coj ib tug aub coj los mus roos na, mas yeej tsuas nrhiav kom tau peb yam no, yog hais tias noj lus mloog lus lawm, ho yog tias tsis noj lus tsis mloog lus no los muaj tus tom ntej no ces neb kav tsij yeej meem nrhiav mus na, rau qhov neb tus tub no mas yeej raug los ntev lawm. Ces kuv txiv txawm hais rau nws tias, Yeej yog los mas yeej raug los ntev lawm thiab os, ntshe yuav muaj thaj tsam ntawm plaub tsib lub hlis no lawm. Kuv txiv nkawd txawm sib tham sib tham li no tso tseg ces tus txiv neeb ntawd noj mov tag ces txiv neeb mus tsev lawm. Ua cas dhau kiag qhov no los mus ces kuv txawm cia li tsis ua npau suav pom ua niag poj dab no li lawm na. Ces nyob nyob los tau muaj li plaub hnub tsib hnub rau tom qab puv lub caij nyoog uas yog tus txiv neeb no teem, kuv txiv thiaj li nug kuv hais tias ua li saib kuv puas npau suav pom los yog ua pom ua yog toog pom lawm. Ces kuv tias tsis ua, yog toog pom lawm. Ces nkawd kuj tias yog li ntawd no ces tej zaum nyaj yuav noj lus mloog lus lawm thiab. Nkawd thiaj li npaj cov tsiaj li hais na thiab rov mus tos tus yawm txiv no tuaj ua neeb. Tuaj ua thaj neeb ntawd kho kuv tag ces zoo nkaus li kuj tsis muaj ib tso ntshai lawm lauj, mus qhov twg kuj mus tau lawm, tham hluas nkauj rau ntuj teb tag hmo los zoo nkaus li kuj tsis ntshai. Dhau kiag lub sij hawm no los mus txog ntua rau puag thaum uas peb twb noj peb caug kiag lawm na. Thaum noj peb caug kiag ntawd ces kuv thiab kuv niag npawg wb rov qab sib yaum mus tham hluas nkauj rau puag nraum lub zos uas thaum thawj thawj hmo wb mus nws kom kuv mus pw rau saum txhab na. Wb mus tham hluas nkauj rau sab nraud dua no ces tab tom yog peb caug thiab ces kuv tias mus los mus ces hnub no wb thiaj li mus. Sawv ntxov ntxov hnub xiam ob ces tuaj mus txog rau nraum lawv ces hluas nkauj hluas nraug mas coob li coob lauj. Tuaj mus pov pob ces ua npaim ua npua npaum nkaus li cov kab npauj, cov uas kab npauj npaim tuaj mus ntsauv quav aub tom tej niag hav dej na yom, coob li coob npaum li ntawd li ntag. Wb mus nrhiav wb ob tug hluas nkauj pov pob no ces mus nrhiav nrhiav ib me ntsis zog, kuv niag npawg nws txawm mus nrhiav tau nws tus hluas nkauj pov pob na, ces pov pov pob lawm ces kuv txawm tias yog no ces kuv mus nrhiav kuv tus hluas nkauj thiab. Kuv mus nrhiav tsis pom kuv niag hluas nkauj ntawd ces kuv mus mus txog rau tom ib sab niag ntug tshav pob ntawd mas lawv yeej pov pov pob lub ntawd ntag. Kuv txawm dim zis tsuj tsawv ces kuv mus txog rau tom ntug tshav pob ces kuv tseem mus tso zis tas kuv tig loo los ua cas muaj ib tug hluas nkauj sawv nres nrheev rau ntawm kuv ib sab, nrog li rau ib tug niag niam pog laus tsawv lawm ntag. Hnav ib ce khaub ncaws Hmoob tshiab khiv ntag. Kuv tig loo los ua cas nws tseem tab tom ntsia lawv pov pob ces kuv los loo ob peb ruam rau tom ntej no twb dhau plaws nkawd los lawm os. Xav zoo tau tias ua cas tus hluas nkauj no zoo nkaus ntxim nyiam tsawv ne. Kuv rov qab tig loo mus saib nws na, ua cas yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj sav. Kuv ntsia nws lub ntsej muag ces kuv twb zeem tau tsuj tsawv tsuj tsawv hais tias zeeg kuv twb ntsib nws qhov twg lawm ne. Kuv txawm cia li taij nws hais tias, Tus muam, koj puas kam nrog kuv pov pob, yog kam lawm ces wb pov pob yom. Nws ib sab niag tes mas yeej tuav rawv lub niag pob na, zoo nkaus li cov niag ntaub dub, cov ntaub kaum txhiab lawv muab ntxiv na es tau lub niag pob dub dub no tuav rawv ntawm nws tes ces nws txawm hais rau kuv tias, Tau kawg mas. Ces nws txawm hais rau tus niam pog laus laus ntawd tias, Pog, kuv nrog nws pov pob ib pliag kuv mam los. Ces niam pog tias, Aw, koj tsij mus pov pob kuv mam nyob no saib koj. Wb txawm los txog ntua rau tom chaw zaum sawv pov pob tom no ces wb los sawv ces nyuam qhuav pov pob lawm ces kuv tig los mus ntsia tus niam tais puag ta nrog nws sawv ib ntxaig ntawd cas ploj lawm. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ua cas koj pog ho tsis pom koj pog lawm, koj pog mus tsev lawm pob los yog mus dab tsi lawm? Ces txawm tig loo mus ntsia tag nrho ib ncig tod ces nws tias, Tej zaum ntshe kuv pog mus tsev lawm ho. Kuv txawm noog na, kuv txawm noog nws npe hais tias nws lub npe hu cas no ces nws lub npe hu ua Kab Ziag no. Kuv txawm tias, Ub, Kab Ziag, cas koj niam thiab koj txiv yuav tis lub npe phim koj tag npaum li na, cas koj zoo nkauj ua luaj li? Nws txawm cia li luag ntxhi tam sim ntawd teb kuv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv nkawd lam tis lub niag npe zoo no rau kuv xwb, kuv twb tsis ntxim hlub li ntawd. Kuv ntsia kiag thaum nws lub ntsej muag luag ntxhi ntawd ces kuv ras kiag tau hais tias, Ub, lub ntsej muag luag ntxhi no zoo nkaus li kuv tus hluas nkauj dab ntub puag thaum ntawd ntag los sav, twb tau ntev los no lawm. Ua cas kuv mam li pom nws thoob thoob li yog tus ntawd ne, nyob rau saum neej no yeej muaj tiag li no thiab ho. Nws luag ntxhi li no rau kuv tag kuv yeej xav tau li ntawd na, ces kuv txawm noog nws tias, Nej ib txwm nyob lub zos no los yog nyob qhov twg tuaj? Ces nws tias, Twb yog peb thaj yog nyob hauv lub zos no, peb nyob ib lub zos rau sab tod thiab, tab sis mas hnub no kuv pog coj kuv tuaj es wb tuaj dhia qaib thiab ua si rau ntawm lawv zos no xwb. Kuv txawm tias, Ub los, yog li ntawd no ces ib tsam coj peb mus saib nej tsev na. Ces tias, Aw, tau kawg. Wb txawm pov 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 los mus rau tav su ntawd los, kuv niag npawg txawm los hais rau kuv hais tias, Npawg, pais wb mus nrog hluas nkauj mus noj su. Kuv txawm hais rau kuv tus hluas nkauj hais tias, Kab Ziag, koj puas kam? Yog koj kam no ces koj nrog kuv tso, wb nrog kuv tus phooj ywg no tus hluas nkauj peb mus noj su rau pem lawv tsev yom. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ub, kuv yeej kam kawg los mas, tab sis mas twb tseem tshuav kuv pog thiab, neb ua ntej os, es kuv mus nrhiav kuv pog tso peb mam lawv qab los. Ho ras tsis tau hais tias nws yuav lawv qab los ne, nws puas pom qab los rau pem tus hluas nkauj, kuv tus npawg tus hluas nkauj lub tsev na. Tsis nco qab ras txog ces kuv txawm tias, Ua li ntawd mas, yog koj mus nrhiav koj pog ces koj mus nrhiav pog los tso, tsuag tsuag neb lawv qab los, peb ua ntej rau pem lawm. Nws txawm teb kuv tias, Ua li ntawd los mas. Kuv twb los kiag lawm ob peb ruam rau tom ntej no kuv ho xav thiab ras tau tias, Ua cas kuv ho tsis nrog nws mus nrhiav nws pog na? Kuv txawm tig loo mus rov qab mus hais rau nws hais tias, Koj tos kuv, kuv nrog koj mus nrhiav koj pog thiab yom no. Kuv tab tom tig loo mus ua cas twb tsis pom nws lawm lauj. Ntsia kiag rau cov ntxhais hluas nyob rau hauv tshav pob hauv los mus tsev zom zaws, ntsia tus twg los tsis thooj, ntsia tus twg los tsis thooj. Ua cas Txooj Kaum ceev tag npaum li no tiam sis ploj rau qhov twg lawm ne? Kav liam puas chawj los mas. Cia li tig kiag los nrog kuv niag npawg no ces wb los mus lawm. Peb los mus noj su tas, ua cas tuaj txog rau nram tshav pob peb tuaj pov pob ua cas kuv niag hluas nkauj ho sawv de tes nruj nrho rau pem lawv ib tug laj kab lawm. Nyob ntawm lawv tshav pob no, qaum tshav pob ntawd pem no mas muaj ib tug laj kab nyob tshab pem ces nws sawv rau pem de tes nruj nrho. Kuv thiaj li mus kiag ob peb ruam rau pem toj ces kuv thiaj li hu nws tias, Kab Ziag, los nram no peb pov pob no ces nws luag ntxhi los lawm ntag. Ces rov qab los mus pov pob lauj, yeej pov pob zoo ib yam li tiag tiag ntag na, tiag tiag mas tus no ces nws yog dab lawm xwb os. Nws txia los ua hluas nkauj los nrog kuv pov pob lawm xwb na. Ces pov pob tag qhov no ces yuav tsaus ntuj ces kuv niag npawg txawm hais rau kuv tias, Wb yuav pw los wb yuav mus? Yog wb mus no ces wb mus kom ntxov no, ho yog tias wb pw no ces kav liam wb tsis mus, wb nrog hluas nkauj nyob. Ces kuv txawm tias, Kuv tsis muaj hluas nkauj ces wb mus tsev. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Es koj tus hluas nkauj ntawm koj ne? Ces kuv tias, Nws nyob puag lub zos puag sab tod. Ces tej zaum nws pog thiab nws yuav rov qab mus rau tom lawv lub zos ces wb mus tsev tso, tag kis mam rov qab tuaj pov pob dua. Ces kuv niag npawg txawm los hais rau kuv tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ua li ntawd nej nyob lub zos twg? Ces nws txawm tias, Nyob lub zos puag tod, taw tes rau puag tom ntug zos rau sab tod xwb na. Ces wb tsis paub hais tias nyob rau sab tod muaj zos los tsis muaj zos tsis paub li os. Ces tias, Yog li ntawd no ces ib ntsis kuj faj kuv tus phooj ywg los nrog koj mus lawm tod, mus nrog koj tham thiab mus nrog koj nyob ua si puag tom nej tsev yog. Ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, Ub, mas peb lub zos mas nyob deb deb puag tod ne, thiab tsis tas li ntawd los kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyiam leej twg kom nrog kuv mus li ntawd. Yog hais tias xav tham kuv no los ib tsam tsaus ntuj neb tuaj ces neb cia tuaj tham xwb. Ces yog zoo nyuaj nyuaj li no ces kav liam puas chawj li ntawd ces koj mus koj tsev. Nws twb tig loo yuav los mus tsev ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ua li ntawd tag kis koj puas tuaj lawm? Ces nws tias, Tag kis kuv tseem tuaj. Kuv thiaj hais rau nws tias, Yog koj tuaj no ces nco ntsoov tuaj na, tuaj es wb tuaj pov pob xaus pob rau ntawm no. Peb los nyob ib ncua rau puag nrad thiab ces wb los tuaj no es koj los tuaj no. Es pov pob ntawm no kom pov pov khawv ces txog hnub xaus pob ces koj mam mus koj kuv mam mus kuv. Ces nws tias, Aw, ua li ntawd. Nws txawm cia li tig loo los lawm na, ces kuv txawm tig los mus nrog kuv niag npawg tham, kuv txawm hais niag npawg tias, Tsam no lig lawm ces wb mus tsev yog. Ces nws tias, Mus los mus thiab tiag. Wb tig loo los rau tom no ces nws los ua npaim npaim rau nws tus hluas nkauj os. Ces nws tus hluas nkauj mus rau pem tsev lawm ces kuv txawm tig loo rov qab los mus ntsia kuv tus no hais ua cas tsis pom rau qhov twg lawm. Ces tej zaum ntev tsawv no thiab ntshe nws mus dhau lawm ho. Kuv niag npawg wb txawm rov qab los mus tsev na, los txog rau nram tsev nram no ces zoo zoo siab tias, ua cas ho muaj ib tug hluas nkauj thooj thooj li kuv tus hluas nkauj uas nyob nruab dab ntub ntawd. Pheej tseem xav txog nws tas zaj tas zog zoo nkaus li muaj ib tsom nco nco nws ces pheej ua khuj khuav khuj khuav tsis tsaug zog. Thaum no mas kuv tig kiag ua ntsais na, tab sis mas kuv ho tig mus rau tim phab ntsa. Cas kuv hnov ntawm kuv lub txaj zoo nkaus muaj ib tug dab tsi nce qe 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 no nce hnyav tsawv rau saum kuv lub txaj lawm. Kuv tig loo los mus ntsia ua cas tsis muaj dab tsi li lawm. Kuv txiv nkawd lub niag qhov cub mas nkawd mus pw lawm ces niag qhov cub tseem cig nyuag lub liv lub liv lub liv ces yeej pom pom kev ntsa ntsa tuaj rau tom kuv tom no. Ua cas tsis pom dab tsi li thiab zoo nkaus lub txaj hnyav ncawv lawm na, cas zoo nkaus li ho tsis pom li. Ces kuv txawm tig kiag xub ntiag los mus rau tom rooj txag tom no. Kuv ntsia ntsia tsis muaj dab tsi ces ua rau kuv zoo nkaus li tseem muaj ib tso zoo nkaus me ntsis txhawj tsawv tias o, nyob tsam ntshe yog niag ntawd rov qab los dua pob. Nyuam qhuav xav tau kiag li no xwb ces kuv ib ce twb xob vog xob vog xob vog tam sim no, ua ntshe niag ntawd rov qab los dua lauj no xwb ces thooj txhij tam sim ntawd xwb pob ntseg twb quaj nrov voog lawm lauj. Pob ntseg nrov voog tam sim ntawd pob ntseg quaj nrov zib no xwb ces kuv ntsia kiag ntawm taw txaj. Ua cas kuv niag hluas nkauj hnub no kuv pov pob txawm sis sawv rau ntawm kuv taw txaj lawm. Kuv zoo siab hlo hais tias ua cas thaum twg nws txawm siv txog rau ntawd lawm lauj. Thaum no xyov ua cas nws mooj yus xav maj ruam kiag tias tsis nco qab ras tau hais tias nws yog dab li lawm na. Ua cas kuv tus hluas nkauj txog rau ntawd, nws txawm cia li luag ntxhi los lawm los txog ntua khoov kiag los mus ces txawm hnia kiag kuv ib pas tag nrho. Kuv hais rau nws hais tias ua cas koj txawm siv tuaj txog rau ntawm no lawm? Ces nws tias, Kuv twb nrog koj los ne, koj tsis pom kuv los? Kuv tias, Ub, tsis pom koj ne. Es koj puas tau noj hmo? Ces nws tias, Kuv twb nrog koj noj ne, koj tsis pom ntag. Kuv tias, Txhob dag dag mas. Ces nws tias, Tiag tiag hos. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Yog li ntawd no ces los wb pw os los ces nws cia li qhau kiag ces pw nrog kuv pw ntag na. Qhau kiag nws lub cev nce hlo ko taw nce los rau saum txaj saum no ces dov lam los nrog kuv pw ntag. Kuv khawm nkaus nws rau xub ntiag npaum nkaus li yog tus tib neeg tiag tiag li ntag os. Kuv yeej cev loo tes los mus xuas nws ib ce ces yeej hnov sov so kub lug li ntag lauj, npaum nkaus yog ib tug tib neeg tiag tiag ntag. Kuv txawm tab tom yuav luag nce rau saud no ua cas kuv ho nce tsis tau. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ub, koj txhob ua li koj, cia kuv mam ua rau koj xwb. Nws txawm muab kuv xyeeb hlo ces ua cas zoo nkaus li kuv pw kiag ntxeev tiaj ces nws cia nce hlo tuaj rau sab saud lawm. Nce kiag tuaj rau sab saud ces wb kev niam txiv ces yeej muaj li lauj, nws mas yeej ua npaum nkaus li yog tus tiag tiag li lawm. Ua rau kuv cov kua faj siv ces yeej tawm tag li lauj. Thaum tawm tag nrho li ntawd ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no, kuv mus ntxuav kuv ib ce tso kuv mam li rov los dua. Kuv pom nws mus kiag ntawd dua tim peb lub txee lawm xwb ua cas kuv cia li hnov dheev. Thaum nws mus yuav luag txog rau tim lub txee xwb ces kuv hnov dheev los na. Ua cas niag hluas nkauj no lam muab kuv ua li no ne? Kuv ntsia mus rau tim lub txee ua cas lub niag qhov cub cig cig ces yeej pom ntsa lub thuav mus rau tid, ua cas txee du lug xwb tsis pom niag hluas nkauj ntawd. Txawm xav thau tias, Ub, ntshe nws mus rau tid ces ntshe nws tawm rau qhov rooj txuas rau sab nraud ub lawm pob. Cev loo tes los mus xuas yus tej pawj ces ua cas ntub ntsuav tiag lauj. Kuv txawm xav tias, Ab, tej zaum ntshe kuv muab tus hluas nkauj no nco dhau lawm, kuv thiaj li ua npau suav li no xwb os no ces kuv txawm rov qab muab kuv daim pam coj los mus vov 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 ces pheej nco nco nws na, ua rau yus pheej xav tias cas tsis yog tiag tiag, yog yog tiag tiag no ces ntshe yuav khaws rawv rau yus lub xub ntiag no ua cas hmo no txawm cia li tsis ua npau suav pom nws li lawm. Ua cas los rau hmo no ib hmos tag kis lub ntuj kaj no tshaib tag ces kuv tus npawg txawm rov qab tuaj yaum kuv kom wb pov pob. Wb thiaj li npaj zoj zeeg ces rov qab tuaj mus pov pob na, tuaj mus txog rau pem tshav pob cas nrhiav tsis pom kuv tus hluas nkauj lawm lauj. Ces peb pov pob los mus twb lig lawm los 10 moos rau 11 moos ntawd twb yuav mus noj su lawm ne. Nrhiav tsis pom kuv tus hluas nkauj ntawd lawm ces kuj xav tias xyov hnub no nws puas yuav tuaj lawm, tsam nws muaj hauj lwm ntau ntau ces nws niam thiab nws txiv tsis pub nws tuaj. Pov pob pov pob ib nyuag ntsis zoj ua cas kuv hnov zoo nkaus txias zias kuv nraub qaum. Kuv txawm cia li mus saib na, ua cas kuv niag hluas nkauj twb nres nrhawv ntawm kuv nraub qaum lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Kab Ziag, koj tuaj thaum twg lawm? Ces nws hais rau kuv tias, Ub, kuv twb tuaj ib pliag zoj no lawm. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Ua li cas kuv ho tsis pom koj mas? Ces tias, Kuv twb pom koj kawg tab sis mas kuv cia thiab seb koj puas yuav los nrhiav kuv na, koj tsis los nrhiav kuv ces kuv thiaj los nrhiav koj. Kuv thiaj li hais rau nws tias, Kuv twb nrhiav nrhiav ntsia ntsia seb puas pom koj no, tab sis mas tsis pom koj li ces kuv thiaj pheej tseem nrog lawv pov pob no xwb. Los koj twb tuaj lawm ces los wb pov pob. Nws thiaj li los mus sawv phim kiag rau kuv tus phooj ywg tus hluas nkauj ces peb pov pob. Peb twb pov pob los ntev lawm na, ntshe yuav yog li 1 xuab moos rau tom qab tab tom yog lub niag caij yuav mus noj su. Kuv niag npawg tus hluas nkauj thiaj li hais tias kom peb mus noj su no ces thiaj li hais tias mus los mus. Ces thiaj li yaum kuv tus hluas nkauj tias mus los mus no ces peb thiaj li los mus na. Peb twb ua ke nraim los mus lawm, kuv nrog kuv tus hluas nkauj ces yeej tham nkawd ua ntej kuv lawv qab. Ces nws muaj ob peb tug viv ncaus thiab ces lawv ua ntej rau pem lawm ces peb txawm sib tham sib tham los mus txog ntua rau nram qab vaj yuav los rau pem kuv tus npawg tus hluas nkauj lub tsev na. Txog ntua rau ntawd ces kuv tus hluas nkauj txawm hais rau kuv tias, Ob, tub, koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv na es kuv mus no rau tod, kuv mus hais kuv pog tod tso. Kuv tias, Koj pog nyob twg? Pog nyob tod. Nyob rau sab tod mas muab ib leej tsev no rau pem thiab ces xav tias ntshe nws pog tuaj mus rau tod thiab no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Kuv nyob no tos koj yom. Ces nws xav xav ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj txhob nyob no tos kuv, koj kav tsij nrog lawv mus, es kuv khiav khiav mus tom kuv pog no ces kuv mam li los, lawv lub tsev twb yog lub no xwb puas yog? Ces kuv tias, Yog kawg mas. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj kav tsij nrog lawv mus ua ntej rau pem, kuv hais kuv pog kiag ces kuv mam li los. Kuv cia li nruj nruam nruj nruam lawv kuv niag npawg nkawd qab los mus lawm, ua cas kuv tig loo rov qab los mus saib ces niag hluas nkauj twb pawv thaum twg lawm. Ob, tej zaum ntshe nws mus rau tod tiag lauj. Peb mus nyob rau pem kuv tus npawg tus hluas nkauj lawv nyob nyob ua tau su siav ces hu sawv daws los mus noj. Kuv tus npawg tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias, Koj tus hluas nkauj ne rau qhov twg lawm? Kuv tias, Txog nram qab vaj nrad hais tias nws mus hu nws pog no ces nws cia li mus ntawd dua tod lawm xwb, xyov ua cas tav tsam no nws tsis los li. Ces kuv niag npawg thiaj tias, Tej zaum ntshe koj tus hluas nkauj txaj txaj muag ces koj tus hluas nkauj mus tsis los lawm xwb, kav liam puas chawj peb noj peb. Ces peb txawm los noj mov, noj mov tag ntawd kuv tawm rooj zaum rau ntawm qab tsib taug. Kuv zaum zaum ntawm ntsia ntsia mus rau nram tshav pob ua cas cov neeg rov qab tuaj mus pov pob zom zaws lawm ces kuv txawm ras dheev tau hais tias, Ub, nyob tsam kuv tus hluas nkauj tsis los no ces nws twb tuaj mus pov pob nrad lawm os. Kuv txawm sawv tsees los mus hais kuv tus npawg hais tias kom peb mus pov pob no ces kuv tus npawg tias, Tos hluas nkauj muab lauj kaub tais diav ntawd ntxuav kiag cia tso peb mam li mus ces pheej sib tos. Hluas nkauj ntxuav tsuag tsuag tais diav cia ces peb thiaj li tuaj. Tuaj txog rau nram tshav pob cas tsis pom kuv tus hluas nkauj li thiab lauj. Cov niag tub hluas lawv tuaj mus pov pob, ntxhais hluas na tuaj pov pob ces lawv kuj tseem tuaj tsawg tsawg leej thiab xwb os. Ua cas tuaj tsis pom li ces peb thiaj li mus sawv pov pob ces pov pov pog ib nyuag ntsis zoj twb lig lawm lauj, 3 moos tawm twb ze rau 4 moos ntawd. Ua cas kuv niag hluas nkauj duj duam duj duam duj duam taug kev pem no los ces ub, nws mus dab tsi tav tsam no nws mam li tuaj. Tos tos nws tuaj txog ces tuaj nrog wb pov pob ces txawm nug nws tias nws mus qhov twg lawm ces kuv mus tom pog lawv lawm xwb. Kuv niag npawg txawm nug nws hais tias tom pog no nej pog nyob ntawd los los yog tias koj pog nrog koj tuaj lawv nyob rau tod? Ces nws txawm qhia rau kuv niag npawg hais tias twb yog kuv pog nrog kuv tuaj thiab tab sis kuv pog tuaj nrog lawv nyob rau tom cov txheeb cov ze tod, kuv mus rau tom lawv xwb. Ces kuv tus npawg tus hluas nkauj tias li ntawd viv ncaus koj puas tau noj mov? Ces kuv tus hluas nkauj tias kuv twb noj me ntsis lawm. Ces rov qab pov pob na, pov pov pob los mus rau yuav tsaus ntuj ntawd ces kuv txawm nug kuv niag npawg ntawd tias wb yuav mus tsev los wb pw? Ces nws tias wb mus tsev los tag kis wb twb yuav rov qab tuaj rau qhov tag kis mas yog hnub xaus pob lawm os. Ces tag kis wb yuav rov tuaj ces wb tsis mus tsev, hmo no wb pw tso, tag kis wb nrog hluas nkauj xaus pob tso wb mam mus tsev. Kuv thiaj mus hais rau kuv tus hluas nkauj tias Kab Ziag, ua li ntawd koj mus tsev los koj tsis mus li? Ces nws tias o, xyov lawm a, kuv twb tsis tau nug kuv pog li thiab, xyov yuav mus tsev los yuav nyob. Kuv txawm hais rau nws hais tias yog li ntawd ces mus nug koj pog thiab seb yuav nyob los yuav mus, yog hais tias mus no los kuv nrog koj mus rau puag tom nej zos, ho yog hais tias tsis mus no ces peb nyob. Nws txawm teb kuv hais tias ib ntsis seb kuv pog los seb kuv pog hais li cas. Ces rov qab pov pob pov pov pob los thaum no twb luag tsaus ntuj lawm na, lub hnub twb poob kiag rau puag tim npoo roob lawm no mas. Ces kuv tus hluas nkauj txawm tias tsam no twb tsaus ntuj li no ces yuav mus npaj hmo noj thiab peb mus rau pem peb. Ces txawm yaum kuv tus hluas nkauj tias viv ncaus, pab peb mus so rau pem peb os, yog tias koj pog neb tsis mus no ces mus so rau pem peb rau qhov mus tsam no rau tom nej zos los yog deb tsawv thiab. Kuv tus npawg tus hluas nkauj hais li ntawd ces kuv kuj xav hais tias ntshe kuv tus npawg ntawd tus hluas nkauj na es paub tias kuv tus hluas nkauj no lawv lub zos nyob rau qhov twg no. Ces kuv niag hluas nkauj txawm teb nws tias kuv mus rau pem kuv pog lawv los ib ntsis yog hais tias seb wb puas mus tsev, yog tsis mus tsev no ces tag kis peb mam rov qab pov pob dua, yog wb mus tsev lawm no los tag kis kuv mam li rov tuaj peb mam pov pob. Ces kuv tus npawg tus hluas nkauj txawm tias ua li ntawd mas viv ncaus, mus ib ntsis seb koj pog neb puas mus tsev os, tsis mus no los los so rau pem peb. Ces tias ua li ntawd. Ces nkawd txawm los mus lawm lauj. Kuv txawm caum kuv tus hluas nkauj los mus thiab lauj, caum caum los txog rau tom no ces los rau leej tsev puag ta nws hais rau kuv ntawd ces nws txawm hais rau kuv tias koj nrog kuv mus li no kuv txaj txaj muag rau kuv pog nkawd, koj nrog lawv mus rau puag tom koj tus phooj ywg tus hluas nkauj tod yog, es ib me ntsis yuav tsaus ntuj no ces koj mam li los nrhiav kuv xwb. Ces kuv txawm nug nws hais tias yog li ntawd koj so lub tsev twg mas? Ces txawm taw tes tias kuv so lub tsev puag pem kawg pem xwb os. Kuv tias ua li ntawd no ces ib pliag kuv mam los nrhiav koj los tau. Kuv txawm khiav khiav rov qab los mus caum kuv niag npawg nkawd lawm na. Los caum kuv niag npawg nkawd lawm ib me ntsis zoj yuav luag tsaus ntuj ntawd peb yuav noj hmo ces kuv txawm khiav khiav rov qab los mus nrhiav nws. Ces los mus txog rau pem lub tsev uas nws qhia rau kuv hais tias nws tuaj so rau pem no ces kuv los mus nug lawv ces kuv tias tus ntxhais nrog nws pog tuaj pov pob nyob rau hauv peb lub zos no tias los so rau ntawm nej tsev no no es nws mus tsev lawm los tsis tau. Ces lawv tias ub, tus ntxhais twg? Kuv txawm tias tus ntxhais lub npe hu ua Kab Ziag no na es nws nrog nws pog tuaj puag tom lawv lub zos tod tuaj, hais tias tuaj so rau ntawm nej lub tsev no puas nyob lawm? Ces lawv tias ub, peb tsis paub no me tub, xyov koj hais koj leej twg, tsis muaj neeg tuaj so rau hauv peb no. Nug rau yim nram hav nram ko thiab seb puas muaj. Kuv los txog rau yim nram hav nram no kuv los nug tag lawm lawv tias tsis muaj neeg tuaj so rau hauv peb no lawm. Ub, ntshe yog yim peb ho. Kuv tias yim peb kuv twb nug lawm. Hais tias yog li ntawd ces tej zaum yog yim nrad lawm. Kuv los nug cov leej tsev ntawd yog luag thoob rau puag nram no cas tsis muaj leej twg tuaj mus so hauv lawv cov tsev hauv li los. Ces ub, tej zaum ntshe kuv tus hluas nkauj lam dag xwb ho, nws tuaj so qhov twg nws tsis xav kom kuv paub nws xwb, nws thiaj li khiav mus tsev los yog ua li cas lawm, kav liam puas chawj mas tag kis mam li pov pob xwb. Kuv rov qab los mus txog rau tom kuv tus phooj ywg no thiab nws tus hluas nkauj lub tsev tom no ces lawv twb ua tau hmo siav ces tos kuv los xwb. Kuv los txog ces tias koj mus dab tsi lawm? Kuv txawm tias kuv khiav khiav mus xauj kuv niag hluas nkauj lawm na has seb nws sau rau qhov twg tsaus ntuj los kuv thiaj paub mus tham. Ces tias puas pom nws, ces kuv tias tsis pom nws a, txog tod noog lub tsev twg los lub tias tsis muaj neeg tuaj mus so xwb. Kuv tus hluas nkauj tias, Ub, es yog li ntawd koj tus hluas nkauj no tuaj lub zos twg tuaj? Kuv txawm hais rau kuv tus npawg ntawd tus hluas nkauj hais tias, kuv tus hluas nkauj hais tias nws tuaj lub zos pem sab tod tuaj no lauj. Ces kuv niag npawg tus hluas nkauj txawm tias, Ub, sab tod twb tsis muaj zos ne. Kuv txawm hais rau nws tias, Puag ta koj twb paub hais tias tod tsis muaj zos no ua cas koj txawm hais tias mus no tom peb lub zos mas deb deb thiab ces kom txhob mus no? Kuv xav tias ntshe koj paub no. Ces nws tias, Ub, kuv laj paub, kuv xav tias ntshe yog nyob nram nej zos tuaj thiab no lauj. Ces thaum no hluas nkauj tsis paub thiab lauj, noog cov niag neeg tod los lawv tsis paub thiab. Ua rau kuv cia li txhawj thiab xoom xais tias npab yog ua li cas rau kuv lawm lauj. Kuv niag hluas nkauj no yog nws tuaj mus pw rau qhov twg los yog nyob rau qhov twg nws dag kuv xwb pob. Peb txawm los mus noj hmo na, noj hmo tag, ces kuv niag npawg thiab nws tus hluas nkauj nkawd ces nkawd yeej nyob rau ntawm ntug cub, nkawd txawm sib tham rau ntawd. Kuv txawm pw rau tim txaj qhua, kuv pw pw rau tim txaj qhua ces ua cas kuv tus hluas nkauj no yuav txawj dag tag npaum li ntawd li. Nws mus tsev los tsis qhia, nws yuav nyob los qhov tsis qhia thiab, xyov nws nyob nws qhov twg. Tsis pom qab nrhiav ces kav liam ua siab pw lauj, kuv txawm cia li pw. Hmo no ib hmos tag kis kuj tsis hnov ua cas. Sawv ntxov ntawd ces peb noj tshais tsuag tsuag tag ces rov qab tuaj mus pov pob, ces hnub no pov pob ib hnub ces tsis pom kuv niag hluas nkauj ntawd tuaj lawm na. Tsis pom nws tuaj li lawm ces pov pob los rau tsaus ntuj ces xaus pob lawm lauj. Ces kuv tus npawg thiab kuv wb thiaj rov qab los rau nram zos. Ces nyob rau hmo no, noj hmo tag nrho ntawd kuv txiv thiab peb tab tom mus pw ntsiag zog. Lub siab tsis kaj li lauj, ua cas hnub no kuv tus hluas nkauj lam dag kuv ne, yog ua li cas tiag? Tseem xav nruj nraim nruj nraim li no rau hauv siab ua cas hnov kuv ib ce xob zom zaws xob zom zaws tam sim ntawd ntag lauj. Ub, ua cas yuav txawv tag npaum li no lawm, tej zaum ntshe niag tsov tom no rov qab los lawm pob. Ua cas txawm siv thooj txhij tam sim ntawd kuv pob ntseg nrov voog no xwb ces pob ntseg quaj nrov zib tam sim lauj. Ntsia kiag ntawm kuv taw txaj xwb ua cas kuv niag hluas nkauj txawm siv nrhawv nres nrheev ntawd lawm. Kuv zoo siab hlo lawm ntag, tab tom sawv tsees yuav mus khawm nws no ua cas kuv sawv tsis taus. Nti nti tsis taus li lawm ntag, nws cia li luag ntxhi rau kuv ces nws ncaj qha los ces nws cia li yuav khwb nkaus kuv. Nce hlo rau saum txaj ces nws cia li tuaj kiag rau sab saud ces cia li muab kuv ua niam txiv lub rau siab ntso tag nrho ces nws nqis plhuav rau qab txaj. Thaum nws nqis plhuav rau qab txaj li no ces ua cas ploj ntais rau hauv lawm, kuv los mus nrhiav kiag tsis pom. Kuv yeej mloog meej meej kiag ntawd na, tsis tau tsaug zog li ntawd na. Tiam sis mas thaum kuv nti ntawd cas kuv tsis muaj zog lawm xwb no. Ces kuv yeej pom nws ploj ntais rau qab txaj, kuv yeej sawv los mus xauj tib si li lawm. Tsis nco qab ntshai nws li lawm, tsuas yog tias nco nws nkaus lawm xwb. Ces dhau kiag hmo no los mus ces kuv tus niag hluas nkauj ntawd ces tab los txhua txhua hmo li lauj. Ces ib hmo no ces ib zaug li ntag lauj. Dhau qhov ib zaug no los mus ces ob zaug, ces ib hmo peb zaug, ib hmo plaub zaug tuaj mus li lauj. Thaum no ces kuv cia li nrog nws pw heev heev, ces yeej hais ncaj hais tias yus lub cev txiv neej nrog hluas nkauj pw txog ib hmo no txog peb plaub zaug li no ces yeej tsis yog yooj yim li lawm na. Zoo li thaum yus zoo neej hlo es zoo li niaj hnub nim no na yus nrog poj niam pw no, ib hmo no mas keej kawg kiag mas nyuam qhuav yog ob zaug mus rau peb zaug xwb na, tab sis thaum ntawd mas xam maj tau nrog plaub zaug tsib zaug li lawm. Ces thaum no ces zoo nkaus li kuv ntsej muag tseem daj tseem lawm na, pob ntseg rov qab kab lam ntsuas cuag nkaus li nas kauv rau ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tias, Ob, cas tau ib ntus no koj ho rov qab yuag yuag thiab pob ntseg ces kab lam ntsuas cuag li nas kauv lawm xwb, yog ua li cas rau kuv lawm? Kuv tsis paub li thiab lauj. Kuv hais rau kuv niam kuv txiv nkawd hais tias yeej tsis paub ua li cas li thiab, tab sis mas ua cas zoo nkaus li kuv rov qab npau suav pom niag pog ntawd dua no ces kuv txiv thiaj tias, Ob, yog li ntawd ces tej zaum rov qab yog li ntawd lawm lauj. Kuv txiv thiaj li rov qab mus thov lawv rov tuaj ua neeb ces ua neeb tas los tsis mloog li lawm na. Ces ua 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 ces kuv cia li ua tib tug niag neeg mem moj qus rau nrab neeg nrab dab li lawm lauj. Nruab hnub ces mus rau tom tej ces yeej pom kuv tus hluas nkauj ces kuv cia li nrog kuv tus hluas nkauj lawm li lawm. Mus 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 rau pem tej lawm lauj. Ua cas mus nrog nws ua nkauj ua nraug txaus txaus. Thaum nws ploj ces nws cia li ploj lawm, thaum yus ras tau meej meej ces ua cas yus cia li nyob pem tej, tej thaum nyob puag tim tej roob roj ntxas, tej thaum yus cia li nyob puag tej teb. Ces yus mam los yus tsev lawm xwb na, tos cov niag neeg vwm vwm es lawv hle ris tsho lawv khiav lawm na. Kuv yeej xav hais tias tej thaum lawv vwm vwm ces yeej zoo li no ntag na, tsis nco qab lawv tus kheej li no lawv thiaj li rau ris tsho ces muab pov tseg ces lawv thiaj li khiav tib tug liab qab ploog rau ub rau no ntag lauj. Ces thaum no yus mus rau tim tej ces yus hnov meej meej ces yus mam li los yus tsev lawm xwb na. Ces ua cas rau kuv cia li ua ib tug niag neeg nrab neej nrab rab li no lawm lauj. Tsam no ces yog rov qab tig txhawj hais tias ua, yog li kuv zoo li no nyob tsam ces kuv ua li no ces kuv cia li nrog niag poj dab ntawd lawm los. Thaum no yeej mam tig ntshai lauj, ces kuv txiv lawv ua neeb ua yaig npaum li twg los ua tsis tau li ces muaj ib hnub ces kuv txiv tus npawg thiaj li tuaj saib kuv txiv os, tuaj nrog kuv txiv tham tham ntug cub, kuv ho pw tim txaj qhua. Kuv txiv tus npawg ntsia ntsia kuv tag ces kuv txiv tus npawg thiaj li hais rau kuv txiv hais tias, puas yog hais tias koj tus tub tsis xis neej ua cas nws ho pw rau tid? Kuv txiv tias, xyov niag me nyuam ntawd cov tau ib ntus los no pheej npau suav phem phem tas zog thiab tsis tag li ntawd los pheej muaj muaj cov niag dab tsog tsuag los tsuam tsuam na, es ua neeb kho tsis tau li ces tib tug dab ntse li ntawd xwb tiag. Kuv txiv tus npawg txawm tias, yog li ntawd kev cai Hmoob neb twb ua tag nrho lawm ntag. Ces ua tas li lawm las, coj mus de zaub los coj ho ua neeb quas li cas los ua, ua neeb muaj rau muaj zeej los ua li lawm, ua txhua tsav txhua yam kawg siab kawg ntsws li lawm, tsis paub yuav ua cas li lawm, saib koj ua npawg koj puas paub dab tsi xwb, yog koj paub no los ho pab thiab lauj no ces kuv txiv tus npawg ntawd txawm hais rau kuv txiv tias, txhob txhawj, yog zoo li no no ces yuav tau coj nws mus ntseeg kev cai tshiab na. Kuv txiv thiaj li tias, nyob rau ntawm koj ua npawg xwb las, yog koj pab tau li ko no los coj mus thiab seb nws ho puas yuav kheev, yog kheev lawm no los haj yam qhov zoo. Kuv txiv tus npawg thiaj li sawv tsees los mus saib kiag kuv na, los txog rau tom no ces los saib kuv ces los nug kuv tias mob qhov twg me tub? Kuv tias tsis mob qhov twg li thiab tiag, tab sis mas zoo nkaus nkees nkees xwb. Nws txawm nug kuv tias yog li ntawd ne koj puas sawv tau lawm? Ces kuv tias sawv tau thiab. Ces yog li ntawd ces sawv los tso, kuv coj koj mus rau tim xib fwb lawv kom lawv thov Vajtswv rau koj thiab. Kuv thiaj li sawv los, kuv txiv thiaj muab khaub ncaws rau kuv hloov tag ces kuv thiaj li nrog nws tuaj na. Wb tuaj mus txog rau puag tim lawv lub tsev tshawj ces nws thiaj li tuaj mus thov cov xib fwb tias kom pab thov Vajtswv rau kuv thiab, rau nkaus li kuv pheej tsis tshua xis nyob es kom lawv pab thov Vajtswv rau kuv no ces lawv cov xib fwb ntawd thiaj li coj mus rau hauv lub niag tsev tshawj ces coj kuv mus thov Vajtswv tag ces thiaj nrog lawv nyob rau tid. Kuv nyob los mus tau ib nyuag as thiv ntawd ces ua cas zoo nkaus li kuv kuj tsis npau suav mus pom niag tsov tom ntawd lawm lauj. Kuv txiv thiaj tuaj ces kuv txiv thiaj nug kuv tias ua li ntawd ne ntawm koj puas kaj me ntsis no ces kuv thiaj nug kuv txiv tias kaj me ntsis lawm thiab tsis ua npau suav mus pom niag tsov tom ntawd lawm ces kuv txiv thiaj tias yog li ko no ces twb haum lawm ces yuav li ko xwb. Ces lawv cov coj kev cai tshiab no lawv thiaj li ua kev cai raus dej rau kuv ces thaum ua kev cai raus dej rau kuv tag ntawd ces kuv thiaj nyob tsev tshawj yuav luag tau li thaj tsam ntawm ib tog hli ntawd ntag lauj. Kuv mam li rov los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob na ces ua cas cia li ploj niag tsov tom no lawm li li tiag. Tau luag tej laus hais tias koj ntseeg dab tsi ces yam ntawd yuav pab tau koj no los yeej muaj tseeb thiab na. Kuv yeej tsis thuam tias kev cai qub kev cai tshiab, qhov twg yog qhov haum yus lawm ces qhov no yog qhov ua kom yus dim xwb. Ces ua rau kuv cia li dim kiag niag tsov tom no los lawm ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj li tias nyob los muaj mob lawm ua hluas los tsis tau dab tsi ces coj kuv mus yuav poj niam no ces thiaj coj kuv mus yuav poj niam ces kuv mus yuav tau cov kwv tij ntseeg no lawv cov ntxhais thiab ces thaum kuv yuav poj niam kiag los no ces kuv txiv nkawd kuj muab kuv hloov kiag npe ua Nyiaj Kab lawm thiab ces zoo nkaus li cia li noj lus mloog lus ces kuv cia li tsis pom niag tsov tom no li na. Ces nyob rau ntawm kuv zaj xwm txheej no ces kuv muab tham los xaus tso tseg li no xwb tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob li kuv yog tus tham ces ua koj tsaug ntau ntau na tus txiv ntxawm Nyiaj Kab uas koj tseem tau xa koj zaj xwm txheej rau kuv tham rau peb sawv daws mloog thiab thov kom koj nrog rau koj tsev neeg tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yav tom ntej xwb nawb mog. Thaum kawg no ua tsaug rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua rau txoj siab, sawv daws nyob zoo os.